Já, Rúnar, þið hérna bjargi stíjana með hálfgerðu flautu marki. Hvernig er tilfinningin eftir leik? Það var fín, skilur það. Frábært að fá stig úr því sem góð var. Stálum kannski þessu eina stig, en maður sem ekki til að segja það. Og ekki nokkrar áhyggjur af því að mér finnst við eigað inni og mér fannst við kannski að Víkingar hefði ekki skilið, en stundum er maður heppinn í þessu lífi og stundum er maður opinn og við nýttum bara okkar séns í dag og skoruðum gott mark á síðustu sekúndu eins og segir. Einmitt. Og þú áleitar að þannig að þið hafi hálfpartinn stolið stiginu og smá gegn í leiksins? Já, ég meina, mér finnst við betri aðal en fyrst 25 mínútur. Við höfum fullt af hornspyrnum, fullt af góðum fyrirgjöfum, fullt af góðum upplöpum en svo skora Víkingur og hornspyrnu sem þeir eru mjög sterkir í, fast leikatriði og ekki fyrsta skipti sumar sem þeir opna leikina með markjur föstu leikatriði því þeir eru bestir í því. Eftir það taka þeir öll völd og Viktor bjargar okkur trekk í trekk. En við náum að jafna úr góðri skyndisókn, frábæri skyndisókn og gott mark og komumst inn í hálfleikinn og svo byrja síðar hálfleikur svipað, fyrstu 15 svo jafnræði með liðunum. En svo taka þeir bara aftur yfir og dæla boltanum inn í teginn. Viktor verður tvisvar stórkostlega og bjargar okkur og heldur okkur inn í leiknum. Og til Atli skorar og kemur 2-1 og svona þá tókum við bara alla síns í heimi. Lyftum liðinu upp og reyndum að pressa, það er ekki auðvelt en náðum að þvinga ykkur að boltann í teginn og búa til eitthvað. Svona, svo í hokkinu. Powerplay. Fáum svo bara aukaspyrnu á síðustu sekúndu sem er réttilega dæmt og skorum úr henni og tökum og stelum stíð. Nú hefur náttúrulega sérlega varnarleikurinn fram verið mjög góður. Ég gerði smá rannsóknina fyrir leik og þið voru búin að fá okkur 2 mörk í síðustu 5 leikjum í deildinni. Og mér fannst svona jafnvel þess að varnarleikurinn væri ekki alveg eins og hann hefur verið. Sammála með þar? Já, við erum náttúrulega bara að spila við lið sem er óbúslega velmannað og nær að færa boltann hratt á milli manna og þeir eru kannski ólíkir öðrum liðum á þessum stað í deildinni að þeir eru tilbúinir að dæla boltanum inn í teg og koma margar fyrirgjafir og það getur stundum verið í þessu kerfi sem við spilum að við viljum kannski leyfa það og fyrir vikið er það kannski ekki sérstætt á móti Víkingsstundi þegar Hansen er inn í bóksunni og þeir fylla teginn eins og vel og gerðu og það var vandamáli sem við áttum við Etja þegar þeir tóku yfir í síðari hálfleik en fram að því þá vorum við ekki með nein vandamál fannst mér en auðvitað tekur þetta óbúslega mikið á að vera að hlaupa á eftir þeim og reyna að loka svæðum og þeir færa boltann mikið á milli sín og það er mikið hlaup og okkar menn voru þreyttir og þegar annar lið er svona mikið meira boltann eins og þeir voru í dag þá er þetta oft erfið að vinna og mikið hlaup en hún skilaði sér í restina. Nú náttúrulega fenguðu á okkur mörk, 2 skallar, Nico Frýr og Atli kom líka inn alveg Frýr líka. Sem það svona pínu ágefni að það voru 2 lausi menn í teg með bara fría skalla. Nei, bara sem ég segja, Víkingar eru bestir í föstum leikatriðum og í deildinni og þeir komast upp með blokkeringar og ýmislegt annað sem við þarf að stoppa, en það er ekkert sem stoppaði nema var og mér finnst þeir koma stundum full langt með það. Og þannig að fyrsta markið kemur ekkert sérstaklega óvart, það er enginn sem myndi skilja Hansen eftir einan og hlaupin. Þannig að það er rannsóknar efni af hverju hann var einn svona svakalegir. Annað hvort okkar mann hefur gleymt sér svona svakalega eða hann er eitthvað blokkarar á leiðinni. Seinna markið er náttúrulega allir komin inn og hann er slagað í 2 metrana en ég er ekkert ósáttur við hann hafi skorað upp í skalla. Ég er ósáttur við að Valdimar hafi skautað fram hjá okkur 4-5 leikmönnum og það var allt auðvelt og þar vorum við, hvað segir maður, mjúkir, soft eða þú veist, hleyptum honum í gegn og það var enginn sem taklaði hann eða stoppaði hann og það er ég ósáttur við. En svona á lokum, nú náttúrulega Vúk meiddur, spilar ekki í dag, kemur Jakob inn og skora mark. Sáttu með frammistöðuna hans í dag? Jakob er bara, ég held að sé bara búinn að byrja 3 leiki, hann er búinn að skora í öllum, þannig að það er erfitt fyrir mig að hafa hann á bekknum. Hann er að læra, hann er að þroskast og alltaf áður hann kemur til Íslands, þá er hann basically bara búinn að spila með annarflokksliði í Svíþjóð sem hafa verið 3. deild, aldrei spila meistaraflokksleiki, þannig að við erum að hjálpa honum að þróast sem leikmaður og verða betri og hann er svo sannarlega að skila okkur stigum og mörkum og hefur staðið sér vel og framtíða leikmaður fyrir okkur. Bara til að hamingju með að bjarga stiginu og takk kærlega fyrir viðtalið.